a pháistí? Réidh don chéad scéal eile? Hey, féach, tá mo chara réidh don chéad scéal eile, súil agam go bhfuil sibhse. Inniu. A leithéid! N'fheadar cén scéal, féach. Na hainmhithe go léir. Uibheacha. A leithéid! Come on, rachaimid isteach. Léifidh an leabhar is feicfimid cén scéal atá ann. Tar liom! Foilsíodh an leabhar faoin dteideal Fancy That ag Frances Lincoln Limited. Gillian Lobel a scríobh, Adrian Geoghegan a mhaisigh, ba é Gabriel Rosenstock a d'aistrigh agus ba é An Gúm a d'fhoilsigh as Gaeilge. A leithéid! Féach na hainmhithe éagsúla atá ann. Éan, féileacán, sioráf, moncaí agus é ag crochadh bun os cionn, zebra, Lasairéan, agus é chomh deas bándearg é, agus a nathair. A leithéid! A leithéid de céard? Léifimid an scéal, feicfimid é. Ó, féach na dathanna deas anseo, agus na plandaí éagsúil, agus an éinín. Hehe. Ó, féach an moncaí ansin, agus an éan. Ag eitilt trasna an leathanaigh. Bhí Caoimhe ag scríobadh an ghainimh agus rud éigin le hithe á lorg aici. Bhí an gaineamh breá te. Cad seo? ar sí. Nead lán d'uibheacha. Bhí siad chomh mór le huibheacha gé, iad ag lonrú agus spotaí órga orthu. Féach an lonrú agus na spotaí deasa beaga órga orthu. Cé a d'fhág na huibheacha anseo? arsa Caoimhe. Éireoidh siad fuar. Goirfidh mé féin iad. Tá sí chun suí ar na huibheacha agus iad a choinneáil go deas teolaí. Tháinig Lucy Lasairéan chun féachaint isteach sa scéal. Thar a bhfaca tú riamh, ar sí. Déarfainn gur báibíní pinc a thiocfaidh astu. Féach, agus ag smaoineamh gur lasairéin beaga atá istigh sna huibheacha. Féach. A leithéid! arsa Caoimhe. Féach, agus an dá éan ag breathnú ar na huibheacha agus ag smaoineamh ar cad tá istigh iontu. Tháinig Séamusín Sebra chun féachaint isteach sa scéal. Barr mo stríoca, ar sé, nach álainn na huibheacha iad. Dubh is bán a bheidh na báibíní sin, ar mo nós féin a dhéarfainn. Féach, ceapadh, bhí, bhí sceitimíní air. Féach, d'fhéadfadh b'fhéidir 3 zebra deas a theacht amach as na tríú, féach. Agus bheadh Saoirse ann, bheadh Siobhán ann agus bheadh Seán ann. Hm. A leithéid! arsa Caoimhe agus Susie. Cé a tháinig ansin ach Felicity Féileacán. Thuirling sí ar bhláth geal oráiste. Sin é ansin, féach. Felicity. Dhruid sí níos cóngaraí do na huibheacha. Nach aisteach iad na spotaí órga sin orthu, ar sí. B'fhéidir go mbeadh sciatháin ar na báibíní sin. Féach, tosaíonn sibhse ag smaoineamh gur b'fhéidir 3 féileacán atá istigh sna huibheacha, hé? A leithéid! arsa Caoimhe, Susie agus Felicity. Tháinig muineál fada anuas ón spéir. Féach. Cad atá sa nead sin? N'fheadar, arsa Somhairle Sioráf. Táimse ag tabhairt aire do na huibheacha seo go dtaga a Mamaí ar ais, arsa Caoimhe. Nach mór iad na huibheacha, arsa Somhairle. Beidh muineál fada ar na báibíní sin, le cúnamh Dé. Féach, agus tosaíonn an sioráf ag smaoineamh gur triúr báibíní sioráf atá iontu. Féach, a haon, a dó, a trí! Hmm. A leithéid! arsa Caoimhe, Susie, Séamaisín agus Felicity. N'fheadar cén saghas ainmhí atá iontu. Tá an-chuid smaointe againn go dtí seo, nach bhfuil? Tháinig Muiris Moncaí chun féachaint ar an iontas. An-ait go deo, ar sé, agus é ag tochas a chinn. Beidh na báibíní sin chomh dána le moncaí. Féach, tosaíonn seisean ag smaoineamh, féach, ceann á scoilt. Anois tá poll ann. Ó, lámh ag teacht amach. Agus moncaí dána! Teacht amach as an ubh. Hm, sin iad na smaointe atá aige. A leithéid! arsa Caoimhe, Suzy, Séamaisín, Felicity agus Somhairle. Chuala siad go léir siosarnach san aer. Nóra Nathair a bhí ann. Déarfainn gur blasta iad na huibheacha sin, ar sise. Ba dheas liom ceann acu le haghaidh suipéir. Ó, féach, is í ag teacht amach. Caithfidh go bhfuil ocras air, uirthi, an bhfuil? Ach cén torann é sin? Píp, píp, píp! Féach, scoilt istigh san ubh seo ar aon nós. Dhruid Nóra siar go tobann. Bhí píopaireacht éigin ar siúl i gceann de na huibheacha. Píp, píp, píp! a deir an ubh. Tháinig scoilt inti, féach. Tháinig soc caol fada amach agus d'fhéach dhá shúil mhóra ar an domhan. Díreach ansin thosaigh an-torann ag teacht ó na sceacha. Féach, chroith an talamh fúthu. N'fheadar cén saghas ainmhí é sin? Tá ag teacht amach. Cad a cheapann sibhse? Is dóigh liomsa gur crogall atá ann. Búm! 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 Agus an búm! Búm! Búm céanna istigh ina gcroí. Féach. Is dóigh liom go bhfuil eagla orthu. Cad a cheapann sibhse? Féach. Iad scanraithe ansin le chéile. Féach na huibheacha. Píp! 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 Cé a tháinig de rúid amach as an bhféar ach. Agus gach éinne scanraithe. Sibhse scanraithe? Feicfimid cad a thiocfaidh amach anois. Celia Crogall! Tháinig na crogaill óga go léir amach as na huibheacha agus iad ag píopaireacht ar nós an diabhail. Go raibh milliún maith agat, arsa Celia. D'ardaigh sí na báibíní ina béal agus síos chun na habhann leo go léir. Níor mhaith liomsa dul isteach i mbéal crogaill, caithfidh mé a admháil. Bhuel! arsa an slua go léir. Féach orthu, sin an slua. Na hainmhithe go léir. A leithéid! Féach, b'in na crogaill beaga a bhí sna huibheacha. So. Sin é. An leabhar. Súil agam gur thaitin an scéal libh agus go dtí an chéad uair eile, fanaigí slán!